Rini. Hei, Do. Dari mana ngana? Ada dari gereja situ, cuma mo datang kamari, no. Oh. Tadi so baku dapa deng Andre, mar dia buru-buru. Oh, tunggu, tunggu dang. Ambe kursi. Oh, biar, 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 biar jo. Aduh, merepotkan sekali, eh. Bagaimana ngana pe kandungan dang? Dapa lia rupa so dekat-dekat ini sto no kita mo melahirkan. Soalnya kita pe blakang so ja barasa saki kwa. So siap nama to? Iyo, kita kwa suka ta pe anak ini mo se nama, nama Senja. Senja? Maksudnya? Kiapa so? Susah bagimana ini? Cuma ngana, Tre, yang mo datang user pa torang. Pak, kita cuma bilang, bos da bilang pa kita, so boleh kaluar jo dari sini, karna ini tampa ini dia so mo beking akang gedung. Rin, ada apa so? Tadi Andre juga cepat-cepat kwa tadi. Eh, kita mo cepat, kita mo. Eh, tunggu, Dre. Eh, Dre. Jadi sebenarnya nang ngoni selama ini bukan ngoni punya di sini. Torang pesan kwa di sini cuma ada manumpang kwa. Ngana nda manyasal da kaweng deng kita? Mo manyasal bagimana? Samua so terjadi. Kita tetap slalu ada deng ngana kwa sampe mati. Ngoni rencana mo tinggal di mana dang? Itu no, da pikir-pikir. Nintau torang mo tinggal di mana kasiang. Ya, selalu berdoa, serahkan pa Tuhan, apalagi juga ini torang mo menyambut Natal, torang mo siapkan torang pe hati. Sapa mo suka hidup susah? Kita lei ni mo susah bagini. Kita ni sapa? Ta nda suka lei bagini. Ngoni itu seperti keluarga kudus di Nazaret yang ditolak di mana-mana untuk melahirkan torang pe Juru Selamat. Kong bagimana dang? Torang harus pindah sekarang. Mo pindah ke mana torang? Itu le tara pikir-pikir no. Entah torang mo pindah ke mana. Manimpang jo. Kong bagimana dang torang ini? Sunyi senyap. Dalam kesederhanaan tetap menjadi cahaya bagi orang di mana saja. Itu nama pe bagus, Rini so siapkan, Senja. Sebuah cahaya yang bisa memberi warna berbeda. Teladani itu Santo Yosef, no? Kuat, tegar.